zikomo kwambiri chifukwa cha maimbidwe amenewo. We believe God also wants to speak to our hearts for today's Sunday service. So for today's Sunday service, I would like to invite Pastor Michael Maganga to share the word of God with us. So let's welcome him as he's coming. Thank you. Good morning, everyone. It's also thankful that we have gathered today to share the word of God. Also, I believe God has given us this time. So today we'll read in the book of Luke. Luke chapter 15. Luke chapter 15 from verse 13. Luke 15 verse 13. Luke 15 verse 13. And not many days after, the young son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possession with prodigal living. Ndipo pakupita masiku owerengeka mwana wang'onoyo anasonkhanitsa zonse napita ulendo wa ku dziko lakutali ndipo komweko anamwaza chuma chache ndi makhalidwe achitayiko. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Ndipo pamene anatha zache zonse panakhala njala yayikulu m'dziko muja ndipo iye anayamba kusowa. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him unto his field to feed swine. Ndipo anamuka nadziphatikiza kwa mfulu imodzi ya dziko lija ndipo uyo anatumiza kubusa kwace kukaweta nkhumba. And he would gladly have filled his stomach with the pot that the swine ate, and no one gave him anything. Ndipo analakalakati kukhutitsa mimba yace ndi makoko amene nkhumba zimadya, ndipo palibe munthu anamuninkhira kanthu. But when he came to himself, he said, How many of my fathers had servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger? Koma mmene anakumbukira mu mtima anati, antchito olipidwa ambiri a atate wanga ali nacho chakudya chochuluka, ndipo ine ndonongeke kuno ndi njala. Up to verse 17 I've read. Kufika verse 17 tawerenga. In our life we have had to be connected to God. Moyo wathu kuti ndi mtima ufuna lumikizana ndi Mulungu. So in the Bible, there are people who were connected with God and also people who were not connected. M'Baibulo muli anthu amene analumikizana ndi Mulungu komanso pali anthu amene sanalumikizane ndi Mulungu. So there's a reason why some people are connected and also some people are not connected. Pali zifukwa zimene anthu amalumikizika kwa Mulungu komanso anthu osalumikizika kwa Mulungu. Sometimes we think we are not close to God because we are very evil. Nthawi ndimaganiza kuti sife olumikizika kwa Mulungu ifoti tife anthu oyipa. But actually it's because we don't realize ourselves. Kono ufuna kuti sizizindikira tokha. Past weeks we have been hearing the word of God. Masabata apita watakati kumva mawu a Mulungu. Especially last week we heard that there's a law of mind. Ndeno sabata tamva kuti pali lamulo la malingaliro. That is our desire to do good, to be connected to God. Ndipo zokhumba zathu kuti tilumikizane ndi Mulungu. But you know, with our desire we cannot defeat sin. Kono ndizokhumba zathu sitingagonjese tchimo. So many times we don't discover ourselves. Nthawi zambiri sitimazizindikira tokha. Who really we are. Kuti ndife ndani. So we always try to connect with God with our own way. Timesesa kumbali athu kuti tilumikizane ndi Mulungu ndi njira yathu. So you can see in Bible there are some people who were connected. Mukona Bible panali anthu amene analumikizana ndi Mulungu. Like David. Ngati David. David was connected with God. David analumikizana ndi Mulungu. God was working for him. Mulungu anagwira ntchito kwa iye. God was helping him. Mulungu amuthandizira. In whatever he was doing, chilichomwe amachita, God was helping. Mulungu amuthandiza. And there was King Saul, komanso ne mfumu Sauli, who was not connected with God. amene sanalumikizana ndi Mulungu. Continuously he was failing in whatever he was doing. Chilichonse amene amachita amalephera. Why? Chifukwa chani? Because he had a heart that was different from the heart of God. Chifukwa anali ndi mtima osiyana ndi mtima wa Mulungu.
So there's things that will make us to be far away from God. nde pali zinthu zimene zimatilikitsa ifeyo ndi mulungu. What are these things? What are these things? Kodi zinthu zimezi ndi chani? So today I want to share these things with you, especially one important thing. nde ndifuna ndigawane nanu zinthu zimezi chimodzi ndi chimodzi. When you see in the Bible, Tikona baibulo the story we have read today nkhani imene taulenga lero about prodigal son. za mwana olowelera. The prodigal son gathered things from the father. nde mwana olowelera anachoka kwa atate wake. He take his inheritance from his father, nde anatenga chuma chake kuchoka kwa atate wake and he went to far country. ndikupita ku dziko lakutali. When you think this story clearly, nde mukaganiza nkhani imene bwino lomwe he's supposed to be close to his father, akuna akhale chifupi ndi bambo ake, isn't it? siyoncho? But he went to a far country. Koma anapita ku dziko lakutali. If you want to do business and your father also is a businessman, it's better to be closer, isn't it? nde ngati ufuna kuchita malonda bambo ako ndi amalonda, sinde bwino kuchita chifupi ndi bambo ako, But siyoncho? why did you went to the far country? nde ndi chifukwa chani anapita ku dziko lakutali. Because in his heart, chifukwa mu mtima mwake, he thought he's better than his father. chifukwa maganizo ake anali abwino kusiyana bambo ake. He thought he can manage by himself. amakazi akhoza kukwanisa pa yekha. So this heart thinking that I can do, ndi mtima umene kuti ndikhoza kuchita. this heart is that it separates us from the God. mtima umene umene umatilekanitsa ife ndi mulungu. Most of the time we have heard that I can do. nde nthawi zimene makhani mtima kuti ndikhoza kuchita, I know I can do. ndikudziwa kuti ndikhoza kukwanitsa. So the son thought I can do business better. nde ndi mtima kuti ndikhoza kuchita bwino business, He went to far country, anapita ku dziko lakutali relying upon himself. kuzidalira yekha. So there's two things here. nde pali zinthu ziwiri apa, There's salvation pali chipulumutso and there's spiritual life. komanso moyo wauzimu, Isn't it? siyoncho? There's salvation pali chipulumutso and spiritual life. komanso moyo wauzimu. Of course, many people, they just combine everything together. inde anthu ena amangophatikiza zonse limodzi. But we should understand him. kona timvetsetse, Salvation is just the beginning of our spiritual life. nde chipulumutso ndi chiyambi chabe cha moyo wathu wauzimu, It's not like the ending, suti ndi mathelo ake, but it's the beginning. koma ndi chiyambi. But most of people, when they are teaching about spiritual life, they think like salvation is the last thing. nde anthu akumphunzitsa za moyo wauzimu amaganiza kuti chipulumutso ndi mathelo ake. So they think, first of all, they have to be good, nde chombe kona akhale anthu abwino, then they can receive salvation. kena kwakhoza kulandira chipulumutso. But actually, kono makamaka our life changes as we walk with the Lord. moyo wathu umasintha amene tikuyenda limodzi ndi mulungu. So salvation is first. nde chipulumutso So chofunikira. why some people, they don't receive salvation? ndi chifukwa chani anthu salandira chipulumutso. You know, all of us, we are evil, right? tonsefe ndi chimodzimodzi, siyoncho? We are evil people, makapaka ndife anthu oyipa, isn't it? siyoncho? We have nothing good. ife tibe ubwino uliwonse. But why some people receive salvation ndi chifukwa chani anthu ena alandira chipulumutso and some people, they don't receive salvation? ndi ena asalandire chipulumutsocho. Why? chifukwa chani? Because we define discovering. chifukwa ti ndi kuzindikira kosiyana. We don't discover the same thing. sitizindikira chinthu chomwecho. Some people, until they die, they believe they are good people. nde anthu ena ali kufika adzamwalire amakhulupirira maganizo awo. But some people, they realize that I'm not a good person. nde anthu ena amazindikira kuti sine munthu wabwino, I cannot do this. sindingapange izi, I cannot keep the law. sindingasunge malamulo, I cannot do good things before God. komanso sindingachite zinthu zabwino pamaso pa mulungu. Then they can change their heart nde akhoza kusintha mtima wawo, and they can receive grace. ndipo akhoza kulandira chisomo. But some people, until they die, they believe I'm a good person. koma anthu ena kufika amwaliro amalimbika kuti ndine munthu wabwino. If I try more, I can do better. ngati ndingasere kopitirirabe ndikhoza kuchita bwino. If I can try with my whole heart, I can manage. ngati ndingasere ndi mtima wanga wonse ndikhoza kukwaniritsa. So people live their whole life trying to please God with their works. nde anthu amakhala moyo wawo wonse polimbikira kukhala anthu abwino ndi ntchito zawo, Try to keep the law. kuyesa kusunga malamulo, Try to help the poor. kuyesa kuthandiza anthu osauka, With the aim to be holy before God. ndi mtima kuti ndifuna ndikhale oyera pamaso pa mulungu. Eventually, until they die, they fail to manage this. mapetake kufika amwaliro amalephera kukwaniritsa zimenezi. Why? chifukwa chani? Because we were born with sin. chifukwa tinabadwa ndi uchimo. So you can see this heart of not discovering ndiye mukhoza kuona mtima osazindikirawo who really we are. kuti ife ndife ndani. It makes us not to be connected with God. chimatipangitsa ife kusalumikizana ndi mulungu. So in the book of Genesis, nde buku la Genesis
chapter 13, chapter 13 verse 5 up to 10, verse ya 5 it explains about the story about Lot and Abraham. imafotokoza nkhani ya loti komanso abrahamu. You know, Lot and Abraham were relatives. Nde loti ndi abrahamu anali pachibale. So at first, Lot was following Abraham. Pachiyambi loti amamutsatira abrahamu, There was no problem panalibe vuto, because he was like he was his brother's son. chifukwa anali mwana wa mchimwene wake, So he was like his son. nde anali ngati mwana wake So he chimodzi. was following along the way Abraham was taking. Nde amatsatira njira imene abrahamu amayenda. So Abraham had a promise from God. Nde abrahamu anali ndi lonjezo choka kwa mulungu, Whoever bless Abraham will be blessed. aliyense amene adalitsidwe ndi abrahamu anenso adalitsidwa nawo, Isn't it? siyocho? Anyone who bless Abraham, Aliyense amene angadalitsa abrahamu he also be blessed. amene ndi adalitsidwanso, Anyone who curse Abraham, amene angatemberere he also abrahamu be cursed. amenenso atembereredwanso, Isn't it? siyocho? So as Lot was following Abraham, Nde pene loti amutsatira abrahamu he was a blessed person. anali munthu odalitsika, So he was a happy person. nde anali munthu osangalala. So his life was not actually depending on how he can do. Nde moyo suti umadali kuti iye apanga chani, It was actually depending upon the life of Abraham. kono umangotengera amene moyo wake abrahamu ukuyendera. But in this chapter, there's a problem. Kono mu chapter ichi pali vuto. Let's see Tiye tioneni Genesis chapter 13, Genesis chapter 13 verse 5. verse ya 5. Bible says, Lot also, who went with Abraham, had flocks and herds and tents. Ndiponso loti anayenda ndi abrahamu anali ndi nkhosa ndi ng'ombe ndi mahema. Now the land was not able to support them, that they might dwell together, for their possession were so great that they could not dwell together. Ndipo dziko lisinathe kuwakwanira iwo kuti akhale pamodzi, chifukwa kuti chuma chawo chinali chambiri ndipo sanathe kukhala pamodzi. And there was strife between the headmen of Abraham livestock and the headmen of Lot's livestock. The Canaanites and Perizzites then dwell in the land. Ndipo panali ndewu abusa a abrahamu kudana ndi abusa a loti, akanani ndi aperezi, ndipo anali kukhala nthawi yomweyo m'dzikomo. So Abraham said to Lot, please let there be no strife between you and me, and between my headmen and your headmen, for we are brethren. Ndipo abrahamu anati kwa loti, tisachite ndewu ine ndi iwe, abusa anga ndi abusa ako, chifukwa kuti ife ndife abale. Is not the whole land before you? Please separate from me. If you take the left, then I'll go to the right. Or if you go to the right, then I'll go to the left. Dziko lonse silili pamaso pako, kodi ulekanetu ndi ine, ukanka iwe kudzanja lamanzere, ine ndinka kudzanja lamanja, ukanka iwe kudzanja lamanja, ine ndinka kudzanja lamanzere. Bible says Lot had things and also Abraham had things. Nde Bible ifotokoza kuti loti anali ndi zinthu komanso abrahamu He had tents, he had the heads. anali ndi mahema, anali ndi abusa ake. So he had his own things. Nde analinso ndi zinthu zake. These things were good things. Zinthu zinezi zabwino. But these good things, Koma zinthu zabwino zimenezi it was not bring closer to Abraham. zina yende chifupi ndi abrahamu, It was separating him from Abraham. zinamulekanitsa iye ndi abrahamu. But what was he caring? Kodi iye amasamala chani? He was caring having things. Amasamala zinthu. So he did not think deeply about his relationship with Abraham. Nde sanaganize mozama za ubale wake ndi abrahamu. But he only thought about having things and have his own life. Nde anankha ndi mtima ongofuna kukhala ndi zinthu komanso ndikukhala ndi moyo wake. You know, many times when we think about spiritual life, we just want to be good people. Nde nthawi zina tikamaganiza moyo wauzimu timafuna kukhala anthu abwino, Isn't it? si choncho? We want to have good image before people. Timafuna kukhala ndi chithunzithunzi chabwino pamaso kwa anthu. We don't think about our heart. Sitiganiza kwambiri mtima wathu. We only think about our outward appearance. Nde timangokhala kunja kukhala kubasi. So always we try to do good things. Nde nthawi zonse timayesa kuchita zinthu zabwino. Yes, good things are important. Ine zabwino zinazofunika. But Koma when we have our own things, tikakhala ndi zinthu zathu, it cannot bring us closer to God. sitingatibweretse pafupi ndi mulungu. It separates us from Him. Zimatilekanitsa kwa iye. Same as Pharisees. Chimodzimodzi afarisi They were very good people, anali anthu abwino, but always they went against Jesus Christ. koma nthawi zonse amapita kulimbana ndi Yesu Khristu. Why? Chifukwa chani? Because they had their own things. Chifukwa anali ndi zinthu zawo. They did not
combine their heart with Jesus Christ. sanomezane mtima wawo ndi mtima wa yesu khristu. So you can see, although people are trying their best to be closer to God, nde mukhoza kuona ngakhale anthu akuyesesa kumbali yakuti afike chifupi ndi mulungu, but people are going far from the heart of God koma anthu akupita kutali ndi mtima wa mulungu with their good things. ndi zinthu zawo zabwino. You know, in this world we have female and male, isn't it? nde padziko pano ti ndi wamamuna komanso wamkazi, siyoncho? Isn't it? Siyoncho? You know, in family, Mbanja if all people are strong, ngati anthu osali amphamvu they always fight, amalimbana nthawi zonse, isn't it? siyoncho? Not only in family, but even among friends. osati banja lakho komanso ngakhale pa ubwenzi. If someone is strong ngati wina ali wamphamvu and his friend is also strong, mnzake wenso ndi wamphamvu they fight. amalimbana. Why? Chifukwa chani? Always fight means there's something you fight for, isn't it? Chifukwa pali china chake chimene amalimbana, siyoncho? In wherever we go, kuliko somene timapitako when there are so many strong people, tikaona kuli anthu amphamvu there's fighting always. nthawi zonse umakhala kuli Whether it's in church, kamuchalichi political parties, kandi ku chisangalalo political parties. makamaka andale, When there's someone strong kuli wina kwa mphamvu umenewo and there's also another person strong, komanso ngati kuli winanso wamphamvunso they fight each other. amalimbana okhaokha. Why? Chifukwa chani? All of them they are strong, isn't it? onsewo ndi amphamvu, siyoncho? But if someone is strong koma ngati wina ndi wamphamvu and someone is weak, ndiye wina ndi ofowoka, there's combination. pamakhala kulumikizana. Do you know that being opposite is very good, isn't it? mozoti kukhala mbali nayo siyana ndi zabwino. If you are same exactly, you fight. ndiye tikakhala chimozimozi timalimbana. You know, there's things we like. pali zinthu imene timazikonda. For me, sometimes I like drinking tea. ndiye ine nthawi zambiri ndimakonda kumwa tii. So there's sometimes I was staying with some brothers. ndiye nthawi ndimakhala ndi abale. So there was one brother who did not like drinking tea. ndiye pali mbali ina amene sakonda kumwa tii. So we were 3 people in that house. ndiye tinayi atatu nyumba imeneyo. I like drinking tea. ine ndimakonda kumwa tii, Another person like drinking juice. wina amakonda kumwa juice. And there's one person also like drinking tea. ndiye panenso munthu ena amene amakondanso kumwa But tii. we did not have enough money. koma tinabe ndalama zokwanira. Who do you think I like? ndiye mukozo ndikakondenda The one who like drinking tea? kapena munthu amene amakonda kumwa tii? No, at all. ayiso. We compete for sugar, isn't it? tizilimbana kwa shuga, siyoncho? You understand? mumvesesa? So there was always fighting pakhala kulimbana ndithu because we are similar. chifukwa ndife ofanana. But for relationship to work, kono pa ubale kugwira ntchito someone is strong, wina ndi wamphamvu, someone have to be weak. wina kwena okhala ofowoka. Then the strong can be like defeated with this weak person. ndeno uyuyu wamphamvu akhoza kugonjetsedwa ndi wofowokayo. If someone is like, how can I say, loud, like talking, like blaming, ngati wina akamakonda kuyankhulitsa kwambiri ngati moopsa mtima, they need someone who is opposite from him. ndi akwena kupezeka munthu wina kamene ali kusiyana naye, Then they can combine. ndi akhoza kulumikizana. Because this weak person can defeat this strong person. chifukwa munthu wofowokayo akhoza kugonjetsa munthu wamphamvuyo, Because they cannot fight. They cannot fight each other. chifukwa sangalimbane okhaokha. So same with this God and us. chimozimozi mulungu ndi ifeyo. If we are strong ngati ndife amphamvu and God also strong, mulungunso wamphamvu, we are all independent. timakhala patokha, Isn't it? siyoncho? But we need to rely upon Him. kono tikwena tidalire pa iye. If a husband have money koma ngati mamuna ali ndi ndalama and the wife does not have enough money, ndi mzimayi alibenso ndalama zokwanira, the wife can rely upon the husband. nditi mkazi akhoza kudalira kwa mamuna, Isn't it? siyoncho? If the husband is wiser ngati mamuna ndi wanzeru and the woman is not very wise, ndi mzimayi si wanzeru, she can ask from the husband. akhoza kufunsa kwa mamuna, Isn't it? siyoncho kuti? Of course, men don't like to be like, normally men cannot be down. They cannot be under women. inde nthawi zina azibaba safuna kukhala pasi pa azimayi, It's how it is. ndimene Of zimakhalira. course, because of gender and many things, we fight for equality, isn't it? inde imene ifo cha zikhaliro zina But timalimbana. normally, women have to be under husbands. kono mwachidziwikire azimayi akwena kukhala pasi pa mamuna, siyoncho? They cannot make decisions. sangapanga ziganizo, They share their ideas and receive guidance from husband. ndeno akwena kugawa maganizo awo ndi kulandira nzeru kuchoka kwa mamuna.
if there's such kind of people, they can stay together for a long time. ngati pali anthu amene akhoza kukhala limodzi nthawi yayitali. But if wife is also wise Koma ngati zimayi naye sali wanzeru and also have enough things, komanso ndi zinthu zambiri she will fight back. azibwezera. So they will start fighting each other. Nde amayamba kulimbana okhaokha. Then they cannot stay together. Ndeno sangakhaleso limodzi. That's why they divorce. Nchifukwa amalekana. Isn't it? Siyocho. When people are separating from each other, Nde anthu akalekana wina ndi nzake, people does not just separate. anthu samangolekana ayi. They separate because there's a reason to separate. Pamakhala zifukwa zimene anthu akusiyanirana. That means someone is not bending his heart. Kusonyeza pali wina kamene sakuphwanya mtima wake. Someone is not forsaking his or her own things. Ndeti pali wina amene sakutaya zinthu zake zimene ali nazo. That's why people eventually separate. Nchifukwa anthu amasiyana. So today we are reading the story of Abraham also, that he separated himself from Lot. Nde apasolo nkhani ya Abrahamu kuti analekana ndi Loti. Why did they separate? Chifukwa ina analekana. Both of them, they had things, Onsewo anali ndi zinthu. and the place was not enough for them. Nde malo sana ali okwanira kwa iwo. So in your heart, Nde mtima mwanu. in my heart, Makamaka mtima mwanga. do I have my own things, Kodi ndi ndi zinthu zanga. my individual things? Zinthu zanga. You understand, right? Kupesesa zimezo. For example, Mwachitsanzo. if you are married, Ngati muli okwatira. if you are a wife, Ngati uli mzimayi. if your husband have a car, Ngati mwamuna wako ali ndi galimoto. it's also your car, isn't Ndi it? galimoto yakonso siyocho. Isn't it? Siyocho. You can use, you can rely upon it. Ukhoza kugwiritsa ntchito mukhoza kudalira pa imene. But if you want to have your own separate things, Koma ngati uli ndi zinthu zako zapadera. that means it's division. Sozoti ndeti nzogawana. But we and God, we have to be one. Kono ife ndi mulungu tikukhala amodzi. That means we don't need to have our own things. Ndiye kuti sitikuyenda kukhala ndi zinthu zathu zokha. We have to forsake our things, Tiwene titaye zinthu zathuzo. and we have to rely upon a thing that is from God. Ndiwene kudalira zinthu zochokera kwa mulungu. But the Lord had a heart to have his own things. Lord had a heart to have his own things. Loti analibe mtima osakhala ndi zake zokha. So he want to depend upon himself. Nde amayesana kuziyenereza pa yekha. He want to live by his own way, his own style. Amafuna kukhala ndi njira yake komanso ndi mlingo wake. Why? Chifukwa chani? He was a man who little by little was forgetting about Abraham. Ndi munthu amene amadana ndi Abrahamu pang'ono ndi pang'ono. In his heart, Mtima wake he was growing bigger and bigger. mtima koma nukulabe. You know, always water come from high place going down, isn't it? Nthawi zonse mukakwenda kumwamba anthu pasi siyo chokoti. Water come from high place Madzi to, amachoka kumwamba kumasika pasi. isn't it? Siyo cho. That's how it is. Ndimene zikuona kukhalira. Same, the word of God Chimodzimodzi mawu a mulungu. goes to people who are humble. Mawu a mulungu amapita kwa anthu odzichepesa. People who have their own things, Anthu amene ndi zinthu zawo. who have their own understanding, Anthu amene kumvetsetsa kwawo. who rely strongly upon themselves. Amene ali ndi mphamvu kuzidalira pa iwo okha. They cannot receive this word of God. Sangalandire mawu a mulungu. You know, most of people know about Jesus Christ. Anthu ambiri timadziwa za Yesu Khristu. This is knowledge about Jesus Christ. Ili sikuti ndi chidziwitso cha Yesu Khristu chokha. This is knowledge about Jesus Maka Christ. ichi ndi chidziwitso cha Yesu Khristu. But although people have this knowledge, Koma ngakhale anthu ali ndi chidziwitso chimenechi, it does not come inside their hearts. mawu amene sabwera mu mtima mwawo. Why? Chifukwa chani? Already in their hearts, there's another things. Chifukwa mu mtima mwawo muli zinthu zina kale. There's good things. Muli zinthu zabwino. They believe I can keep the law. Amaganiza ndikhoza kusunga lamulo. I can be a good person. Ndikhoza munthu wabwino. If I help poor people, I can go to heaven. Ne ndikathandiza anthu osauka ndidzapita kumwamba. Little by little, I'm becoming righteous. Pang'ono ndi pang'ono ndikhoza olungama. So with their own things, Ndi zinthu zathuzo. they don't receive things from God. Ndeti sitingalandire kuchoka kwa mulungu. That's why Lot separated from Abraham. Ndi chifukwa Loti adalekana ndi Abrahamu. Same with King Saul. Chimodzi mfumu Sauli. You know how King Saul was how he was anointed as a king, right? Muziwa mmene mfumu Sauli anadzozedwa kukhala mfumu siyo? He was not like good person. Sanali munthu wabwino. He was not expecting to be a king. Sanayembekezere kukhala mfumu. But one day God chose him to be a king. Koma tsiku lina Mulungu anamusankha kukhala mfumu. So he became a king. Ndi anakhala mfumu.
There was no qualification you can point out that because of this, that's why he became a king. panalibe chozeneza chomusankha kuti akhale mfumu But when he became a king koma atakhala mfumu and God was working for him, ndiye mulungu anayamba kugwira ntchito mwa iye little by little, pang'ono ndi pang'ono he started to trust upon himself. anayamba kudzikhulupirira mwa iye yekha He started to think that he's big enough. anayamba kuganiza kuti iye ndi wamkulu ndithu He started to trust his own judgment. anayamba kukhulupirira nawo chiweruzo chake That's why later on God removed him from being a king. ndifeka mukana muchosa kuti asakhalenso mfumu You know, before I received salvation, ndisanalandire chipulumutso I was also reading Bible, ndikuwerenganso baibulo and also I was preaching to other people. komanso ndimalankhula kwa anthu ena I was also well known as a person who was preaching ndinenso munthu wabwino amene malalikira in my community. mudera lathulo You know, I was gathering some youth who were drinking, smoking. ndimasonkhanitsa anthu amene amamwa komanso kusuta That time I was not drinking and I was also not smoking. nde ine sindinkamamwa komanso sindinkasuta nthawi imeneyo So somehow when I compare myself with those people, nde komabe ndikamazinezine ndi anthu enawo I thought I was a good person. ndimakazi ndine munthu wabwino So I was attending fellowships. nde timakhala pichanjano So sometimes I was like intercessor. nthawi zine muna ngati ndimakhala olangiza In my heart, I believe also I can go to heaven by doing good things. nde mumtima mwanga ndimakhulupirira kuti ndikhuzopita kumwamba pochita ntchito zabwino So when I gather, I say, stop drinking. nde ndikamuona munthu akumwa usiya kuledzera You cannot go to heaven if you drink. sungapita kumwamba ngati kumwamowa Stop smoking. siya kusuta But when I'm alone, koma ndikakhala ndekha I was asking myself, ndimazifunsa ndekha am I ready to go to heaven? kodi ndithu ndizopita kumwamba If Jesus come today, ngati yesu angabwere lero can I go to heaven? ndikhuzopita nali limodzi That time my answer was no. nde yankhule naye ayi So that time I was very afraid in my heart. nde nali ndiwotsukuzika mumtima mwanga If I preach to other people to be good, nde ngati ndikulaga kuti anthu ena akhale abwino and also myself I cannot go to heaven, inenso sindingapitenso kumwamba then what's the use of these preachings? nde ntchito yolalikira ndi chani ndiye So I was searching in my heart. nde ndimafufuza mtima wanga But you know, the reason why I was not righteous person is not because I was not trying hard, nde chifukwa choti sinali olungama osati ifoti sindimayesesa kwambiri but because I was believing that I'm a good person. koma ndimakhulupirira kuti ndine munthu wabwino You understand? mumvetsa I was believing I'm a good person. ndimakhulupirira ndine munthu wabwino So I believe if I stop drinking beer, nde ndimakaza ndikasiya kumwamowa stop smoking, kusiya kusuta and some other evil things I thought it's bad, I can go to heaven. nde ndikusiya zinthu imene ndimazoti zolakwika ndikhuzopita kumwamba But when I ask myself, can I go to heaven? koma ndikaziona ndekha ndikhuzopita kumwamba kodi Answer was no. yankho nali ayi I had no assurance that I can go to heaven. nabe chitsimikizo chokhuza kupita kumwamba But still I was trying my best. koma kupitabe ndimayesesa mbali yanga But in 2011, koma mu 2011 I heard the word of God. namva mawu a mulungu I was born a sinner. nabadwa ochimwa I'm not a good person. sine munthu wabwino For the first time in my life, I realized I'm not a good person. kwa nthawi yoyamba ndazindikira kuti sine munthu wabwino I'm evil. ndine munthu woyipa I cannot manage to do good things. sindingatha kupanga zinthu zabwino You know, if you look yourself, you don't see how much evil you are, right? nde mukaziona nokha simumaziona kuti munthu woyipa siyoncho Sorry, but last week I had one example. koma pamene sabata athu namva chitsanzo china That example was good. chitsanzo chimene chinali chabwino He says someone was want to sleep with his girlfriend. ati wina apita ku sukulu ndi Someone bwenzi want to lake sleep with his girlfriend. nde wina amagona ndi bwenzi lakelo He wanted. amafuna kugona ndi bwenzi lakelo But the girlfriend said, no. nde bwenzi lake amati ayi But he said, no, I cannot wait. Let's do it now. ayi sizingatheke kupanopa You know what men like to insist things. nde zimene amuna amakonda kukakamira So I guess the girlfriend was very wise. nde makazi mwina msungwana ale wanzeruko So he said, let's first eat. ndanati tiye timwekaye choyamba So when he opened the press, there was pork. nde atatsegula mbali apeza kuti muli mutu wa nkhumba So the man said, no, our church does not allow us to eat pork. nde iye kuti kuchenso kuti sitimalola kudya nkhumba You know, that is brilliant example. You understand? imene ndi chisanzo cha nzeru mumvetsetsa kaya You know why it's a very good example? muzoyefa chani ichi chisanzo chabwino We don't see ourselves fully. sitimaziona tokha kwathunthu Amen? amen You know, we only see good things we do. ife timangona zinthu zabwino zimene timachitazo Evil things we don't see. zinthu zoyipa timaziona
Also me at first, before 2011, I think I was a good person. inenso 2011 isanafike ndimaziganiza kuti ndine munthu wabwino. As I'm moving around in the community, I thought I was the spiritual person, ndikamenda mudera langa ndimaziganiza kuti ndine munthu wauzimu. judging everyone around me. kuweruza aliyense ondizungulira. You smoke, you drink, you do this, you are evil, you go to hell. hayi iwe mamamowa iwe masolo mapanga izo anthu simuzapita kumwamba ine. But in 2011, I was also I'm an evil person. koma 2011 izo kuti inenso ni munthu I'm woyipa. not good person at all. sinenso munthu wabwino ayi. From time to time, I'm jealous, nthawi zambiri ndimakhaso ndi nsanje. I'm angry, ndimakwiya. I want to revenge. ndimafuna kubwezera. You know, we don't count in these things, isn't it? silimaolenga zinthu mene zizi siyoncho. We think, I'm a good person. ndine munthu wabwino. I don't eat pork. sinimadya nkhumba. But in another side, you want to sleep with a woman before getting married. komano mbali inayo ufuna kugona ndi mzimayi usanakwatire. That's how much we ignore how much evil we are. umu ndimene timakanira kukhala anthu oyipa amene tilili. So if we discover really we are evil people, ndiye tikazine kuti ife anthu oyipa ndithu we can stop something. tikozosiya zinthu We zina can stop trusting in ourselves. tikozosiya zokhulupirira mwa ife tokha. So you can see the heart that led us to separate from God is this heart to trust in ourselves, ndiye zinthu zimene zimatilekanitsa ife ndi mulungu ndi mtima odzikhulupirira mwa ife tokhawo. believing that I'm a good person. kukhulupirira kuti ndi munthu wabwino. If I want to stop committing sin, I can stop. nganifuna kusiya tchimo ndikhoza kusiya. Many people think like that. If I want to stop, I can stop. anthu ambiri amagaza chocho anga ndifuna kusiya ndikhoza kusiya. If I can be serious, I can stop. ndakasiya sindikhoza kusiya. How many years have been in church and you have never been serious until now? ndeno wakhala zaka zingati uli mu church ndipo sudasiye mpaka pano. You know, because they don't know themselves. koma foti sadzizindikira okha. So even Lord here, he did not know himself. nde loti samazidziwa yekha. He was just a pitiful person, anali munthu amvetsa chisoni. isn't it? siyoncho. His worth was not from him. njira zake sinazo zochoka kwa iyeyo. You know, like his goods, his things was not from himself. zinthu zake zimene anali nazo sinazo zochoka kwa iyeyo. It was because of Abraham. zinazo zochoka kwa abrahamu. As he was moving with Abraham, pamene amene limodzi ndi abrahamu he had no choice but to be a blessed person, analibe chisankho maso okha iye munthu wodalitsika. isn't it? siyoncho. But in his heart, koma mu mtima mwake he did not value Abraham. sanasamale abrahamu. He valued himself. amazilinganiza ekha. You know, for me, I heard this gospel from this church. nde ine ndimadana ndi uthenga wo mu church muno. For me, I heard this gospel. ineyo ndinamva uthenga wo mu church muno. You understand it? mumvetsa. So actually, I don't know anything about this gospel apart from this church. ndeno silimamvaso zina zokhuza uthenga bwino kupatira ku church kukha kuno. So if I depart from this church, nde ngandingachoke mu church chino can I live a spiritual life properly? ndikuzokhala moyo bwinobwino. Some you can say yes, but actually it's no. ena mukhoza kuyankha kuti eya komano makamaka yankho ndi ayi. You know why? muzofa chani. Spiritual life, it's not about knowledge, it's about connection. nde moyo musichidziwitso koma ndikulumikizana. You understand? mumvetsa. We can have the whole knowledge we want, tizokhala ndi chidziwitso chonse chimene ufunacho. but we need to be connected. tifunika kulumikizana. In spiritual life, there is someone who is guiding us directly or indirectly. nde moyo mpale wina ake amene akutitsogolera direct komanso mu njira yosiyanaso. But because we don't see these things, koma foti silimaona zinthu zimenezi. little by little, we have the heart that I know gospel. nde pang'ono ndi pang'ono timakhala ndi timaona kuti ndimadziwa uthenga wabwino. I can live spiritual life. ndikuzokhala moyo wauzimu. I can live by myself. ndikuzokhala pene ndekha. I can preach gospel by myself. ndikuzolaika uthenga wabwino pene ndekha. This is division, uku nde ndikusiyanawo. isn't it? siyoncho. But in spiritual life, we need to be connected. koma moyo wauzimu tikuyenera kukhala olumikizana. So there are things that separate us from the heart of God. nde pali zinthu zimene zimatilekanitsa ife ndi mulungu. It's the hard thing that I know. ndi mtima kuti ndimadziwa. The heart to trust in ourselves. mtima udzikhulupirira tokha. And little by little, we start to despise other people. nde pang'ono timayamba kunyozaso anthu ena. You know, John the Baptist was the one who baptized Jesus Christ. yohane mbatizi anali munthu amene anabatiza yesu khristu. And John was very famous, isn't it? yohane anawotchuka siyoncho. Many people knew him, John. anthu ambiri amamudziwa yohane. So many people were baptized by him. nde anthu ambiri amabatizidwa ndi iye. But after he baptized Jesus Christ, koma atabatiza yesu khristu. also there is a rumor that Jesus and his disciples were baptizing people. komanso kunamveka kuti yesuso wambabatisanso anthuso. So some people who are normal people like me, nde anthu ena anthu ngati ineyo. they thought, the one who was baptized by John now, he's becoming great. ndeno amafotokoza kuti anthu amene anabatizidwa ndi yohane ndi apamwamba tsopano.
So they feel like Jesus was like overshadowing the fame of John. ndeti yesu khristu amatenga chithunzithunzi cha yohane. So in their hearts, nde mitima ya they anthu want to let John know that Jesus now is growing bigger and bigger. ndeno anthu amafuna no kumudziwisa yohane kuti yesu akukula no mopitirira. I guess they wanted to be a fighting. ndikukhati panayi kulimbana. I guess the people wanted to be fighting anthu amafuna mwina kuti azilimbana so that there should be one side of John and one side of Jesus. kuti ena akhale ngati mbali ya yohane ena akhale mbali ya yesu. But when they told John about this, koma atamuza yohane za chimenechi, what did John said? kuti yohane anati chani? He must increase. iye akwene akule. First of all, I must decrease. ndeti chombe nditsike, He must increase. iye akule. Isn't it? siyocho? So after Jesus came in, nde yesu atabwera, John started to decrease. yohane anamba kutsika. Amen. amen. In our life, when Jesus comes inside our life, nde mwathu yesu khristu akabwera moyo wathu, what should we do? tipange chani? We must decrease tikuyenera titsike so that Jesus can appear, kuti yesu aonekere, so that we can live new life. kuti kozokhala moyo watsopano. But most of time, koma nthawi zambiri we live like Lot. timakhala ngati loti. We increase. ife timakula, We became big timakhala akuluakulu, and we separate. ndipo timalekana mapiro ake. But you can see after Lot was separated from Abraham, koma kozokona loti atalekana ndi abrahamu, he was not a successful person. sanapambanenso munthu wake. He made problem after problem. amakona ndi mavuto pa mavuto anzake. And his ending results was not good at all. ndeno mathelo ake aloti si abwinonso ayi. Why? chifukwa chani? He was separated from Abraham. analekana ndi abrahamu. So how devil works is he want to create division. ndeno mmene satana amagwira ntchito amabweretsa kulekana. He wants us to trust upon ourselves, amatipangisa ife tizikupira tokha, thinking that we have know many things. nitimaona kuti timadziwa zinthu zambiri. Think now I know the gospel. ndimadziwa uthenga wabwino, I can preach gospel. ndikuzolalikira uthenga I wabwino, can live spiritual life. ndikuzokhala moyo wauzimu. You know, this kind of thought seems like it's not a problem. nde zimaoneka ngati si vuto zinthu zimenezi. But this kind of thoughts, koma ganizo limeneli that's what brings problem in people's life. ndimene mubwesa mavuto mitima ya anthu. You know, by staying with Abraham, nde pokhala ndi abrahamu, his life was a blessed life. moyo wake udalitsika, He was a happy person. anali munthu wosangalala, He had no problem at all. analibe mavuto aliwonse. But when he was separated from Abraham, koma atalekana ndi abrahamu, from the man who had a promise of God, kwa munthu amene anali ndi lonjezo kwa mulungu, problem started in his life. mavuto anayamba moyo wake. Amen. amen. Same with prodigal son. chimodzimodzi mwana olowelera In the father's house, ku nyumba ya atate wake, he had no any problem. analibe vuto lilonse. He was eating. amadya, He had clothes to wear. anali ndi zovala, He had no any single problem. analibe vuto lilonse, But he separated. koma analekana. What made him to be separated? chinapakisana chani kulekana? They had to trust in himself. ndi mtima odzikhulupirira mwa yekha. So always we should check what kind of heart do we have. ndi nthawi zonse tifufuza ndi mtima chomwe tili nawo. What kind of heart are we possessing right now? kodi ndi mtima chomwe tili nawo pakali pano. Many people, they fear like people outside him. ndi anthu amaopa anthu akunja, But they don't fear the thoughts they have. kono samaopa maganizo amene ali nawo. Isn't it? sichoncho? You know, what is the most dangerous thing in our life is our thoughts. ndi chinthu chopsa kwambiri pamoyo athu ndi maganizo athu, And it's our number one enemy. ndi mdani athu oyambirira. But because we love ourselves, koma ife timazikonda tokha, we think whatever we are thinking it's right. timaganizo zimene tikuganizazo ndi zolondola. And also we don't want people to go against our thoughts. Isn't Maso it? tifuna anthu kuti atsutsane ndi maganizo athu, sichoncho? We like to be accepted by people. timafuna kuvomerezedwa ndi anthu. So we live our life with our own judgment. ndi timakhala moyo athu ndi chiluso chathu. But no matter how much wise we are, koma kandi niwanzeru umotani, humans are prone to make mistakes. anthu anabadwa kuzalakwitsa basi. You understand? mupesa? So always we should check our thoughts. ndi nthawi zitiona tifufuze maganizo athu, Is this right? Is this wrong? kodi nzolondola, kodi nzolakwika. And also we can check with other people. komanso kozofufuza ndi anthu ena. I have this kind of thought. ndili maganizo awa, How do you think? muganiza bwanji? But in our hearts, when you have some thoughts, koma mtima athu kakhale maganizo, we follow that thought. timatsatira ganizo lomwelo. So Lord did not check for Abraham whether it's really right to go away from him. ndi loti sanafufuze ndi kwa abrahamu kuti akhoza kuchoka limodzi ndi iye.
he trusted himself. anadzikhulupirira yekha Prodigal son also trusted himself. komanso mwana olowelera anadzikhulupirira yekha So he was separated. ndipo analekana Whenever there is separation, ndiye pamene pakali kulekana there is a problem. makhala vuto And always, people who separate themselves from God, they fail in their life. ndipo anthu amene alekana ndi mulungu moyo amalephera But on another side, kono kumbali ina no matter how much evil we are, kandi ife anthu otani no matter how much weak we are, kandi ife oyipa motani but if we find a way to combine ourselves with Jesus Christ, koma ngati tapeza njira yolumikizana mtima wathu ndi mtima wa Yesu Khristu our life can change. mwathu umasintha Amen. amen I will read one verse about this issue of separation with God. ndiye ndilenga nkhani imodzi yokhuza Then I'll ndi move on. Romans Aroma. chapter 10. chapter 10 I want you to see this verse. ufuna muone vesi imene It's one of the famous. ndi yotchuka ndithu Verse 1. Aroma 10 vesi ya 1 Brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. abale kufunitsa kwa mtima wanga ndi pemphero langa limene ndiwapempherera kwa mulungu ndilo kuti apulumuke 2. For I bear them witness that they have zeal for God, but not according to knowledge. pakuti ndiwachita iwo umboni kuti ali ndi changu cha kwa mulungu koma si monga mwachidziwitso For they being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. pakuti pakusadziwa chilungamo cha mulungu ndipo ufuna kukhazikitsa chilungamo cha iwo okha iwo sadagonja ku chilungamo cha mulungu You see, people have zeal, anthu ali ndi changu but they are ignorant about the righteousness of God. ndeno saganiza chilungamo cha mulungu That means there's two righteousness here. soti pali zilungamo ziwiri apo Righteousness of human ndi chilungamo cha munthu that comes from our works, chimene chimachoka mu ntchito zathu and righteousness of God ndi chilungamo cha mulungu that comes from Jesus Christ. chimene chimachoka kwa Yesu Khristu Amen. amen So if we trust in ourselves, ndi ngati tizingazikhulupirira tokha if we think we are good people, ngati ukozo ndife anthu abwino if we think we can stop committing sin, ngati ukozo tikhozosiya kuchita tchimo and we are trying our best to stop committing sin, ndipo tikuyesesa kumbali yathu kuti tisachite and we are uchimo trying to be righteous, ndipo tikuyesa kukhala anthu olungama what kind of righteousness are we establishing? kodi ndi chilungamo cha imene tikukhazikitsa Our own righteousness. chilungamo chathu Isn't it? siyacho In simplicity, our righteousness. In simplicity, our righteousness. ndi pofotokoza chilungamo chathuchi It is something we have decided to do, ndi chinthu imene ife tapanga chisankho kuti tichite and we ignore what we have been told to do. ndipo timanyalanyaza zimene tawuzidwa kuti tichitezo When I was in schooling, like standard 2, I didn't like school at all. ndeno ndili ku sukulu standard 2 sindinkayikonda sukulu ayi I didn't know why my parents were forcing me to go to school. nthawi zonse makwanga mandikakamiza kupita sukulu So sometimes in our family, we were only boys. ndi banja yathu naye amuna okhawo So we are washing plates, cleaning the house. timasuka mbale kukonza mnyumba So one day my mother told me, don't clean the house, don't wash plates, just go to school. ndeno amayanga amatiuza usatsuke pale usakonze nyumba uzingopita sukulu Yes. inde But when my mother went out, koma amayanga akachokapo so that time I cleaned the plates, mopping the house. ndi nthawi imene makonza matoileti kukonza munyumba So like neighbors were very happy with me. ndi maneighbors anaye osangalala nane You are a good son. ndiwe mwana wabwino How can you manage to do all these things alone? ukhoza kukonesa bwanji zonsezi I pawekha was a very happy person that time. naye munthu osangalala kwambiri nthawi imeneyo But when my mother came back, koma amayanga akabwerako why did you not go to school? bwanji sinapita sukulu I was washing plates. ndimatsuka mbale Do you think my mother was happy or angry? mukoziti amayanga anali osangalala kapena anali okwiya She was very angry. anali okwiya So she beat me. ndi amandimenya So I want to ask you, washing plates, is it wrong? ndeni kufunseni kutsuka mbale nzolakwika Mopping the house, is it wrong? kukolopa nyumba nzolakwika Why is she beating me? ndeni chifukwa chani amandimenya It was not her heart. sunali mtima wawo Isn't it? siyocho It was my good idea. inali ganizo langa labwino So our good idea cannot be accepted. ndeno magazi athu abwino sangalandiridwe Our goodness cannot be accepted. ubwino wathu sungalandiridwe So that is our righteousness. chimene ndi chilungamo chathu Yes, it's good things. ine ndi zinthu zabwino When other people see, it's good. anthu anakaona kuti ndi zabwino But when my mother see, koma amayanga akaona it's not good at all. si zabwino ayi It's bad. ndi zolakwika
She can be happy if no place have been cleaned, no house have been mopped, but I have gone to school. akhozoka osangalala nyumba simunakonzedwe mbale sizinatsukidwa koma ndapita kusukulu Isn't it? siyocho. So God can be happy if we fail in whatever we try to do nde Mulungu akhozokala osangalala tikalephera pa chiyonse imene and we tikuchita give up ndipo tayimika manja that I cannot manage. kuti sindingakwanitse. Then in my heart I can find a way to connect with God. nde mumtima wathu tikhozopeza njira yolumikizana ndi Mulungu. Today I said, and when he had spent all, that's my title. ndeno mutu wathu walero pamene anamwaza zonse. So you can see in our life, if we really want to be connected with God, nde moyo wathu ngati ufuna kuti tilumikizane ndi Mulungu we have to finish our ways. tunati timalize njira zathu, We have to finish our goodness. tikwena kuti timalize ubwino wathu. So you can see prodigal son, when he was in far country, nde mwana ule pamene anali kutali he finished everything. anamaliza chilichonse, He had nothing. analibe kanthu. So when he had nothing, nde pamene analibe kanthupo what came in his heart? chinabwera mumtima mwake ndicha Father came in his heart. bambo ake anabwera mumtima mwake, Isn't it? siyocho. You know, people who are like poor, they know many relatives. anthu akhala osauka amadziwa abale ambiri, Isn't it? siyocho. I don't know about your family, but for me, in my life, sindidziwa kubanja kwanu komano ini moyo wanga when I see my like people who stayed in the village, like my aunties and some people, nde ndikona anthu amene amakhala kumuzi ngati azianti anga komanso ndi anthu ena, they know many people who, our many relatives who are rich. ndeno amadziwa abale athu ambiri amene ali olemera. You know why? muzefa chani? As they are searching how to survive, pamene akufufuzira akhale ndi moyo they remember people, isn't it? amakumbukira anthu, siyocho. If you don't have school fees, you know many of your uncles, ndeno ngati ulibe ndalama yolipira school fees umasangasaka anthu ena okuthandiza, isn't it? siyocho. Not some poor people, but rich people. osati anthu ena anthu wamba komano anthu olemera. That's why it's difficult to remember poor people. nchifukwa nzovuta kukumbukira anthu osauka. If your relatives are not remembering you, it's because you have nothing yet. ndeno abale anu ngati sakukumbukirani usonyeza kuti udakalibe kanthu pakali pano. Sorry, maybe it's not true. Okay, anyways, but if you don't have anything, people cannot remember you much. ndeno mzachidziko kakoti ulibe kanthu anthu Why sangakukumbukire, should they remember you? chifukwa kwena kukumbukira. You know, in life, everyone is trying to climb the top, isn't it? inde moyo alesa mufuna kupita pamwamba, siyocho. So most of the time, people remember people who can help them. ndeno nthawi zonse anthu amakumbukira anthu amene angawathandize. I'm using this as an example. It's not like reality. nde ndikufotokoza chingati chitsanzo osati zenizeni. So the prodigal son, when he had nothing, nde pamene mwana wolemera analibe kanthu he remembered his father. anakumbukira tate wake. Why? chifukwa chani? In his father's house, mu nyumba ya tate wake there was no such kind of situation. munalibe nyengo yoterowa, You understand? mupesa. But at first, he thought he can manage. paja mmagazi kuti akhoza kukwanisa, I can do. ndikhoza kukwanisa, I can do. ndikhoza kukwanisa. You know why God does not allow us to manage to keep the law and be good people? muzefa chani Mulungu osatira kuyesesefe kupiratu kukhala anthu abwino. Can we remember God really? nde tikhoza kukumbukira Mulungu ndiye If we can do good things, ngati ngachita zinthu zabwinozo we cannot remember. singakumbukire. If we want to walk together with God, ngati ufuna kuti tiyende limodzi ndi Mulungu, it's when we have nothing of ourselves. ndi pamene tilibe kanthu upeferoka. If you don't have anything, ngati ulibe kanthu you can follow someone who have everything ukhoza kutsatira munthu amene ndi chilichonse without hesitation, kupanda kunyalanyaza, enduring everything. kupirira chilichonse. Sometimes I see children in our church moving around. nde ndimaona ana amchechi muno akuzungulira. Sometimes they're like 4 or 5 kids that are playing around. ndeno ana 4 kapena 5 amakuzungulira. So sometimes one of the children, they give their child something to eat. mwina mmodzi mwa kholo apasa mwana kuti china chake adye, Maybe jigs. kandi jigisi. From that moment, pa nthawi yomweyo he's a boss. ni bwana, Wherever you go, kuliko somene angapite the other children are following. anawazimtsatira. Little bit, Tikaileni, tikaileni. share. You understand? Mupetse. Why? They have nothing. iwo alibe kanthu. But if you give all children like jigs each, koma ngati angapeka jigisi kwa ana onsewo they can go separate ways, isn't it? akhoza wina njira yosiyana, siyocho.
But when they have nothing, koma pamene iwo alibe kanthu they follow someone who have. amatsatira amene ali nazowe. So people who don't have righteousness, Ndi anthu amene alibe chilungamo they can follow Jesus Christ who have righteousness. akhozotsata Yesu Khristu amene ali ndi chilungamo. Amen. Amen. But people who have righteousness, Koma anthu amene ali ndi chilungamo they cannot follow Jesus Christ. sangamutsatira Yesu Khristu. If they follow Jesus Christ, ngati ngamutsatira Yesu Khristu it's just to find the issue upon Jesus Christ. ndi kungopezako ntchito ya Yesu Khristuyo. But if you have nothing, Koma ngati ulibe kanthu you can wholeheartedly follow Jesus Christ ndi mtimonso ukhozotsatira Yesu Khristu and listen to him. ndi kumvetsa kwa iye. You know, people who don't have like any, who are not employed, Anthu amene sali pa ntchito and they are trying to search the way and they cannot find anything. ndipo ayesesa kuti sangapeze kanthu. When they are asking for work, they say any work. Ndeno akafufuza kuti agwire ntchito amugwire ntchito iliyonseyo. Isn't it? Siyocho. What kind of work do you want? Kodi ntchito yanji imene ufunayo Any work. iliyonseyo Whatever. muli mosema As long as I will find money. pokhapo ngati ndapeza ndalama. Isn't it? Siyocho. But if you already have things, you cannot say like that. Koma ngati uli ndi zinthu kale sungatero. So you can see, not having things in spiritual side, it makes us to combine our heart with God. Ndi kukhala opanda kanthu mbeya uzimu ndi zabwino zimene zingatipangitse kuyanjana ndi Mulungu. So I will read one chapter. Ndi tulengaso chapter chimodzi. When you see book of Mark, Tiona buku la Mariko. Mark chapter 5 verse 25. Mariko chapter 5 verse 25. Bible says, now a certain woman had a flow of blood for 12 years. Ndipo munthu wamkazi amene anali ndi nthenda yachidwalire zaka 12. Verse 26. And he had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was not better, but rather grow worse. Ndipo anamva zowawa zambiri ndi asing'anga ambiri nalipira zonse anali nazo osachira pang'ono ponse. Koma makamaka nthenda yace idakula. Can you see the word spend all? Mukozokona mawu pamene anatha zonse. Isn't it? Mupese? The next verse. Verse usatira. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. Mene anamva mbiri yace ya Yesu anadza khamu kumbuyo kwace nakhuza chovala chace. You can see that at first when this woman had things, Pachiyambi zimene anali ndi zinthu, when he had money, when anali ndalama, he had a choice, isn't it? anali ndi zisankho, siyocho? To go to like doctors to help her. Kupita kwa azisinga kuti akamuthandize. But when she spent all, Koma atamaliza zonse, she heard about who? anapeza ndani? Jesus. Yesu. Isn't it? Siyocho? That time the word of Jesus was big inside her heart. Nthawi imenetu mawu a Yesu anali amphamvu mu mtima The wake. story about Jesus Christ was increasing in her heart. Ndeno nkhani yokhuza Yesu Khristu imakula mu mtima wake. That's when he went to be healed by Jesus Christ. Ndi nkane anapita kukomana ndi Yesu Khristu. People cannot receive salvation not because they are very evil, Anthu sangalende chipulumutso osati foti anthu ndi oyipa, but they have too much goodness in them. koma foti ali ndi ubwino mwa iwowo. They think they are good. Amaganizo ndi abwino. Although they are doing so many evil things, but in their hearts, when they judge themselves, they think they are good. Ngakhale ochita zinthu zambiri zolakwika komano mu mtima momwe amazweruza amati ndi anthu abwino. So the story about Jesus Christ is just another story. Ndeno nkhani ya Yesu ndi nkhani inanso imeneyo. They just heard about Jesus Christ Amangomva zokhuza Yesu and basi. they don't mind. Ndipo salabadaso. Why? Chifukwa chani? Because in their hearts, Chifukwa mu mtima mwawo they are good people. ndi anthu abwino. You know, sometimes we get sick, isn't it? Nthawi zina timadwala, siyocho? So this sickness, there's a different kind of like levels. Ndeno matenda ama ali ndi mlingo osiyanasiyana. You know, tooth pain, when your tooth is like causing you pain, Nde ukakati udwala dzino, it causes a lot of pain. To those who suffer tooth, they know what I mean. nde kwamene analapo dzino auze tanthauza. Isn't it? Siyocho? When you sleep at night, you think about going to hospital in the morning. Ndeno ukamagaza kuti mawa ndipita kuchipatala. When your tooth is really very aching. Mene dzino kuti kupweteketsetsa. Isn't it? Siyocho? So you are not comfortable. You think, when it's morning, I want to go hospital. Nde suka
No one was answering me. koma palibe amandiyankha. People were just looking at me. Anthu ankangondiyang'ana. Ah, is this a line? Kodi undi nzere? But one woman told me, Wina anandiwuza. brother, Mbale, you are not sick. iwe sukudwala. Go home. Zipita ku nyumba. Don't go around asking. Osapitiza sukufufuza. Go home, you don't feel pain. Zipita sukumva kupweteka iwe. You know, when I saw the line, Ne ntiona nzerecho, it was too much. unenze wotali. So I went back home. Nde nabwera ku nyumba. You know why I went back home? Muzefecha nabwerera. The pain was not too much. Ululu sunali wokulu. If you feel too much pain, Ukamva kupweteka kwambiri. no matter how much the line is wrong, you wait. Kandi nzere wotele bwanji umadikira. So, you know, in the heart of God, Nde mtima wa Mulungu, why God allows us to fail in things? chifukwa mukamala kuti tizilephera. Why God allows us to meet temptations? Chifukwa mukamala kuti tizokumana m'mayesero. Why God allows us to meet a situation that is painful? Chifukwa mukamala kuti tizokumana ndi nyengo yopweteka. So that we can break our hearts Kuti kuzoponya mtima yathu. and we can combine our heart with Him. Ndikulumiza mtima wathu ndi Iye. Amen. Amen. You can see that even after receiving salvation, we meet problems, isn't it? Kuzokona kakatira kutilandira chipulumutso timarobe ndi mavuto siyoncho. Sometimes we fight for other people. Nthawi ndimalimbana ndi anthu. Sometimes we have financial problems, Nthawi ndimakhala mavuto azachuma. family problems. Mavuto ambanja. Sometimes like relatives problems. Mwinaso achibale kumene. When we meet such kind of problems, Tikakumana ndi mavuto ngati amenewo. sometimes we think are just problems. Ndiye nthawi ndimagaza mwina ndi vuto chabe. But Koma through these problems, kuza mavuto amenewa God is breaking our hearts Mulungu akuphwanya mitima yathu. so that we can think about Him, Kuti kuzoganiza za Iye. so we can consider His heart. Ndeti kuzolingalira za mtima wake. Why God allows problems? That He wants us to combine our heart with Him. Ndi chifukwa cha mukamala kuti kumana ndi mavuto kuti tilumizane mtima wathu. If you see the book of Judges, Nde mukana buku la oweruza. you can see this situation over and over. Nde mukuzoona nyengo imene mubwereza. Whenever Israel go astray, Wina akamasochera. God was sending another tribe to trouble the Israelites, Nde mukamutumizano anthu kukavutitsa ana Israeli. so that when they are troubled, Kuti akavutika they should remember God. kuti akumbukire Mulungu. Amen. Amen. So today, if we have our own things, Nde lero ngati tili ndi zinthu zathu. whether we are saved people, Kandi ife anthu opulumutsidwa. where we are unsaved people, Kandi ife anthu osapulumutsidwa. if we have our own things, Koma ngati tili ndi zinthu zathu. we cannot combine our heart with the heart of God. Sitingamizane mtima wathu ndi mtima wa Mulungu. If we think now I know, Ngati ukazoti pano ndikudziwa. now I understand the salvation, Apa napesesa za chipulumutso. so I can live by myself, Nde ndikuzokhala mwene ndekha. we are disconnecting. Ndeti tikulekana. But after we receive salvation, Koma tikalandira chipulumutso. we need to be more humble and humble, Tiwandekhaibe odzichepetsa ndi odzichepetsa. always checking, Nazo kufufuza. always asking. Nazo kufusa. Why? Chifukwa chani? Through asking, we receive new heart, new wisdom. Ukafusa umene mtima watsopano komanso nzeru zatsopano. So you can see throughout the Bible, there are people who ask and people who don't ask. Nde mukazoona mpaipo pana anthu amene amakonda kufusa komanso anthu amene samafusa. People who always ask, there were people who are guided by God. Nde anthu amene amafusa ndi anthu okamene amatsogozedwa ndi Mulungu. Moses, Mose, David, Davide, usually they ask, anthu onsewo amafusa. always checking. Nthawi kufufuza. Why? Chifukwa chani? They did not have their own things. Sanali ndi zinthu zawo zokha. Sometimes when I read the Bible, Nthawi ndimwenga Baibulo, especially when I read the stories of Moses, maka ndimwenga nkhani za Mose. when he was guiding Israelites, Mene amatsogolera na Israeli. I wonder, did he really need to ask us also these things? Nde ndimati izinso kuti amene kufusa kuti. You can find him asking now and then. He was always asking before God. Nde ndi munthu yekha amene amafusa nthawi zonse kwa Mulungu. Ah, God, what should we do about this situation? Kuti Mulungu ndipange bwanji za nyengo imi. And God was giving him his judgment. Nde mukapereka chiweruzo chake. And Moses was following that judgment. Nde Mose amatsimikiza za chiweruzo. That means in his heart, Mumtima mwake he was empty. anali wopanda kanthu. You understand? Mumvetse? He had no his own things. Mulibe mu zinthu zake. But in our heart, we have our own things so much. Koma mumtima mwathu tili ndi zinthu zathu kwambiri. So whatever we meet, Nde chiyese chimene tikuonera nachozo we judge timaweruza. and we give solutions. Ndi kupereka ziganizo. Isn't it? Siyocho?
Why? chifukwa chani? Because we think our judgment is right. chifukwa magazi kuti chilo chathu chonde ndi choona, We have experience. tili ndi kuthekera, So we judge and follow our judgment. nde timaweruza ndi kutsata chiweruzo chathucho. But in the heart of Moses or David, kono mumtima wa Mose kapena Davide they did not follow their own judgment. samatsata chiweruzo They zawo, were asking. amafunsa. So you can see here, prodigal son nde mukhoza kuonanso mwana wololera separated from his father, kulekana ndi abambo ake, and he suffered a lot. ndipo anavutika kwambiri. But the story of prodigal son, Koma nkhani ya mwana wololera it ended very well. inatha bwino, You know, muziwa, it ended very well. inatha bwino. Story of Lot, Nkhani ya Loti it did not end very well. sinathe bwino. Lot was destroyed actually Loti anonongeka because he met so many difficulties, and later on he slept with his children. chifukwa mwana mavuto ambiri, mapeto ake anagona ndi ana ake, He did not go back to Abraham. sanabwerere kwa Abrahamu. To me, when I see the story of Lot, I thought the solution was to go back to Abraham. Nde ine ndikuona nkhani ya Loti amene kuti abwerere kwa Abrahamu, Isn't it? siyoncho? Abraham had no problem. Abrahamu analibe vuto lilonse, He was living, amakhala he was not suffering, samafutika, his area was not destroyed. zoto zake sizinasausike. But Sodom and Gomorrah was destroyed. Kono Sodomu ndi Gomora adawonongedwa. So Lot is supposed to go back to Abraham, Nde Loti amene abwerere kwa Abrahamu, but he went to cave. koma anabwera kumphanga, Isn't it? siyoncho? But when you see the story of prodigal son, Koma tiona nkhani ya mwana olowelera, when he spent all, atamaliza zonse, what did he do? anapanga cha? He remembered his father, Anakumbukira atate wake, and he went back to his father. ndikubwerera kwa atate wake. When he went back to his father, Atabwera kwa atate wake, who was working? amagwira ntchito ndani? His father was working. Banja ake limagwira ntchito. Prodigal son father was working. Bambo ake amuna olowelera amagwira ntchito, Isn't it? siyoncho? So he was able to eat a fatted calf. Nde anali ndi kutheka kudya kamwana ka ng'ombe, He was able to wear a robe, anatha kuvala mkanjo, to have a ring, kukhala ndi mphete, to have a shoe. kukhala ndi nsapato. How? Morani, Through his father. kuchokera kwa bambo ake. Amen. Amen. So for father it was very easy. Nde kwa atate wake zinali zophweka. For prodigal son it was very difficult. Nde kumwana olowelera zinali zovuta. You see, for us to be righteous is very difficult. Nde kwa ife kuti tikhale anthu olungama nzovuta, With our works, ndi ntchito zathu, with our goodness, ndi ubwino wathuwo, it's really difficult. zovuta ndithu. But when we go before Jesus Christ, Kodi kuna ndi Yesu Khristu, it's easy. zophweka. For him, he can make us righteous. Kwa iyeyo sangali ife kukhala olungama. For Jesus, it's easy to make us righteous. Kwa Yesu nzophweka kuti ife anthu olungama. Amen. Amen. So that's why if we have problem of sinning, Nde ngati timavuto a uchimo, we have to go to Jesus Christ. tunatipitira kwa Yesu Khristu. We have to forsake ourselves Tizikane tokha, and go to Jesus Christ. tupita kwa Yesu Khristu. So if we meet Jesus Christ, Nde tikaona ndi Yesu Khristu, can we become sinners or righteous? kuti tikhala ochimwa kapena tikhala anthu olungamitsidwa. We become righteous. Tikhala olungama. That is if we meet Jesus Christ inside our heart. Nde kukumana ndi Yesu Khristu mu mtima If mwathu. the word of God comes inside our heart, Nde ngati mawu mukabwera mu mtima mwathu, if the word of God becomes promise inside our heart, nde ngati mawu mukakhala lonjezo mu mtima mwathu, so we can no longer rely upon ourselves. nde sitingazidalirenso tokha, We can rely upon Jesus Christ. tikuzodalira Yesu Khristu. Let's see last verse. Tone verse yomaliza. Philippians 3, Afilipi chapter 3, verse 9. verse ya 9. I'll read Philippians 3, verse 9. Afilipi chapter 3, verse ya 9. And be found in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is from faith in Christ, the righteousness which is from God by faith. Ndikupezedwa mwa iye wosati wakukhala nacho chilungamo changa cha mlamulo, koma chimene cha mwa chikhulupiriro cha Khristu, chilungamocho chochokera mwa Mulungu ndi chikhulupiriro. You understand, right? Mapesese? So we need to have righteousness that is not from us, Ndeto ndipeze chilungamo chochokera kwa ife, but from God himself, ono kwa Mulungu mwini by wake, faith. mwa chikhulupiriro. That means
I have to trust upon what Jesus have already done for me. so ndikuyenera ndikhulupirire zimene yesu khristu wachita kale I have to rely what Father has prepared for me. ndikuyenera ndidalire zimene tate wakonzekera ine For prodigal son, Father already prepared everything. nde komana olera tate adakonzekera kale chilichonse So if the Father is not complaining anything to have the Son, ndeno tate samadandaula chilichonse kwa mwanayo the Son was made to stay with Father continuously. ndeno mwana amene kuti akhale ndi tate kopitirira So we are made to be together with Jesus continuously, nde ife tinapangidwa kuti tikhale ndi mulungu kopitirira not having our own things, osati kukhala ndi zinthu zathu zokha but having things of Jesus Christ. koma kukhala ndi zinthu za yesu khristu Isn't it? siyoncho If you are employed at good company, ngati muli munaka wa kampani ya zopanga zinthu if you have been employed to a good company, ngati wapangidwa ntchito ku kampani ina yake they also give you a car, isn't it? amapasanso galimoto siyoncho And also the house, isn't it? komanso nyumba Because you are not like living for yourself. chifukwa sikukhala mwayi wekha It have to show that this company is a big company. ikuyenera isimikiza kuti idi ndi kampani So they give you everything you need. nde amapasa chiyonse chimene ukufuna So you have a car. nde umakhala ndi galimoto Although you don't have money, ngakhale ulibe ndalama you have a car, umakhala ndi galimoto you have a house, umakhala ndi nyumba they give you workers. amakupasa chilichonse Because- akugwira ntchito You are a face of that company. chifukwa iwe ndi uchoka ku kampaniyo If you are holding the high position, ngati uli pa mwamba penepene isn't it? siyoncho So same before God, chimodzimodzi kwa mulungu we are his children. ife ndi ana ake He will provide everything for us. iye amakonzekera chilichonse kwa ife But problem is, koma vuto ndili we have our own things. tili ndi zinthu zathu So we care our little things. nde timasamala zinthu zathuzo And we don't put ourselves in the hands of God. ndikuti sitimazika m'manja mwa mulungu God is waiting for us. mulungu ali nafe limodzi God is waiting for us. mulungu akudikira ife That we should finish everything kuti timalize chilichonse of ourselves mwa ife tokha and go to him. ndipita kwa iyeyo From there, he will take care of us. ndeno kumene koko akasamalirano ifeyo Amen. amen So you can see, if we finish everything, spiritual life, it's easy. tikamaliza chilichonse mwazimu ndiophweka Because God will start taking care of us. chifukwa mungu azamba kutisamalira And God will not fail. mungu sadzalephera We can fail, ife timalephera but God cannot fail. mungu sangalephera So important thing is that we should end whatever we rely upon him. nde chofunika ndikumaliza chiyonse imene ifeyo tili nazo And rely upon whatever Jesus have. ndikudala zizonse imene yesu khristu ali nazo I believe we can live happy life. ndikhopera tikhala ndi moyo osangalala Let us pray. tipemphere Our Heavenly Father, we thank you for this time. alafa tikomeka pa nthawi ino Most of the time we trust in what we can do. nthawi zimene timazikhopera kuti tichita chani And we try to establish something of ourselves ndipo ndimakhulupirira kupanga china chake pa ife lokha through keeping the law, pokusunga lamulo through helping other people. kuthandiza anthu ena We want to establish ourselves as good people. timafuna kudzikhazikitsa kuti ndife anthu abwino But you are showing us that our goodness is nothing. kupotonso kuti ubwino tusika anthu We have to rely upon what Jesus can give us. ndiye tikuyenda kudalira zimene yesu khristu angatipatse Allow us to realize who really we are tizindikire kuti ndife ndani and forsake ourselves ndikuzikana tokha and meet the heart of God. ndikuona titi mwa mulungu In the name of Jesus Christ, I pray. mu dzina la khristu tapemphera Amen. amen Thank you for listening. zomwe chakumvetsa kwanu tamvetsera bwanji busa afotokoza kwambiri nakuti chifukwa nthawi zambiri ndife anthu amene timakhala ndi zinthu zathu komanso ubwino wathu ndiyo chete ndiye amafotokoza za mwana olera kuti mwana ololera ndi munthu amene pachiyambi ali ndi atatu ake samasowa kanthuyi koma atapita ku dziko lakutali kumeneko anakamwaza chilichonse ndi makhalidwe achitayiko kenako anayamba kusowa kanthu atamaliza zake zonse mumtima mwake anakumbukira bambo ake nde anafotokozanso ku genesis kuna kuti loti pamene anali ndi abrahamu analibe vuto lina lilonse siyo chokoti koma atasiyana ndi abrahamu mavuto anayamba kubwera kuchulukirabe pa moyo wa loti nde amafotokoza kwambiri kuti nthawi zambiri ifeyo kulekana ndi mulungu osati futi ndife anthu oyipitsitsayi koma vuto ndina kuti timazikhulupirira tokha komanso tili ndi ubwino wathu nde anabwerenganso ku buku la Roma chapter 10 kufotokoza kuti anthu tili ndi chilungamo chathu timafuna kukhazikitsa chilungamo cha ife tokha nde ife tili ndi chilungamo chathu ninkani mulungu sangagwire ntchito foti ifeyo ndi mulungu tili ngati osiyana ameni
so mulungu afuna kuti ife timalize zonse zimene tili nazo nde tikameza china chilichonse mungalokhulupirika kugwira ntchito mene akufunira komanso kutigwiritsa ntchito mene akufunira nde sikuti tiyesese kapena tilimbikire kuti timusakesake mulunguyo komano chofunikira ndikutaya ubwino wathu chilungamo chathu ndikumeza china chilichonse kapena kumalizanso njira zathu kuti tikhale chifupi ndi mulungu ameni nde ndikuti ndi sabata ameneyinso mwa amene akhala mkati mitima yathu kuti osati tiyesese koma tingokhala mwa Yesu Khristu tikataya zathu mungazagwira ntchito panepa nde pamene pake pa programu yathu tikatero timilire tonse